Hello dol rok, haino hai lamsogo ani vlog o, hwnkhe tini hwnkhe chwng kaisa jaga o chini shooting tongo, mane chwng cultural program khaio, hwnkhe ah jaga o chwng cultural program no borok shoot khaina hwnwi hinwi sao, amo khe chwng ah jaga o thalai tongo, norok nai tongdi sak. Mo tam nok hinjak? Hwnkhe sophaikha chwng je jaga o chwng thana hinwi phaimani twi par wng thana nango. Ano tongthok tongthok jaga ah jaga norok thangwi phunukgwi norok nai tongdi. Ma, mo lule lule wng tongo. Bokhorok himo. O jaga se picture hana kaham le. Dragon fruit. O naithok mani, mo da kwkhwrang kwkhwrang naithok sugo. Naithogo. Takhai oro hwnkhe kham rok tamlainai tena. Achuk laijak. Mo kaisa para singna bla, nok singna bla. Position rok nai phaidi. Thangde, thangde, ang thaya. Tang lai sino to, kwnwi thalai ta. Ang kun khaya. Hwnkhe guys, naidi o jaga o bwswk se naithok dragon fruit kaijak, obo thai akon se paikhwna, chwng last o sokbai si omo. Oro sirok kaham kaham khe thaijak, kaisa mane chikon se thaijak mankha hai phano, oro naithok, naithok ni norok. Oro keha buri ano. Kolok twi. Iko ani cameraman. Hello. Hello, check. Tang khaila aro. Hello. Hello, check. Hello. Oro tam tong nai. Oro da. Oro tam tong, guys. Oro kunu, oro uko tongo, tamo, tamo se man bono. Yang audience rok. Mo je naithogo na, ekdom. Emni mo tamoni bo kai ekdom. Simple. Simple wngna no. Simple naithok. Uff. Iko phone sele, mo hwnkhe phone sele, makhang makhang khe tereng rijai tongo. Yang bwskango bwswk borok tong bo abo khasi siya. Bo saichung no o jaga o kebo kwrwi. Aram ni phone. Yang kha borok gila gila. Kento bo kunu manya jaga iko. Nini phone da bo. Iko mo khe phone malik pho. Ani phone se. Ang ke sele hwnkhe. Ani phone ma tei sele ta. Tere nini tike mangsa bo agi bo. Bini bwsa ba tei. Oh. Bini bwsa khe biyang thangkha ba. Bini bwsa. Ih, yang thachalo. Ih, ko. Mano kakha bwla hai phano. Mano kakha de ja. Oh, nung sai mano, amon somon de. Duduk sali. Bokon nagini khaina. Oh. Ba, bwtwi la nagini khaina aswk kaham. Nang korok si. Ha, mini fan rok si tijak lai. Tamni poti? Komlapati hinjago pun mwrwknai khe. Nwng Komlapati? Bo hwnkhe Komlapati, mokha pun malik. Giyango hwnka khe o punno naina bagwi akonwi borok khe training laijago ya. Oi kham tamwi akonwi bono charwna bagwi ready wnglaijak. Tini khe borok kom. Oh, te sagare. Tini khe borok kom sing ka dilo ano punno naina bagwi kwbangma oro. Oh, ticket bwswk rok nahala no? Ticket to eko bui jeri man aswk ta. Bui hamjagwi. Yani no. Oh, ya tunya, tunya. Tunya. Twi mang teisa kang phorano, kwbangma tongo twi mang sao. Oh, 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 tini se sai mano. Mane ang tini interview nanai phaimani kok. Joran sok beke. Oh, mono chondin mangna. Ik. Pa, bo naina bagwi sasuk khe khusi anondo khlai kham tonglaijak. Khub kosto khe mati sida hai kom ma kham mali. Iko bini kham ni bawa hira. Tabuk hwnkhe chwng aroni mwsai akheno paibai akheno shoot rok paibai akheno kiphilkha. Hwnkhe tini ni vlog no jodi norok chajagwi tongkha khe please subscribe, like tei comment, share rok khlaidi.